Якое ж без пісень, трэба Вон песню дети, спяваць. может быть, постоят. На зизульці позлачастое пір'єчко, на зизульці позлачастое пір'єчко. Ух, хто ж мої рабесенької позлоти, ох, хто ж мої рабесенької позлотив. У Дашечки дивно виночок ізвити, у Дашечки дивно виночок ізвит. Ух, хто ж мої молоденький дивно звив, ох, хто ж мої молоденький дивно звив. Звила для їй Богородиця святая, звила для їй Богородиця свята. Ух, хто ж її святенькою просив, ух, хто ж її святенькою просив. Упросив її, батенько, упросив, упросив її, рідненький упросив, як на біленьких ручках її маленьку носив, як її на білих ручках маленьку носив. Упросила її матенько, просила, упросила її матенько, просив, як на біленьких ручках її носила, як на біленьких її ручках носив. Ох, уже би то. Валя, І Веліна. это вот як виночки були, да, коровай робили, или то ні? По порядку. Ну, Подожди. а то ми хотіли теж свою пісню заспівати. Заспівайте, ще й веде. Ага, добре. Ну що ж, виночка зробила, зараз треба приміряти для нашої молодеї. Побачимо, чи хороша буде в нас Даша. Встань, встань. Дашечка, повернись до нас. Ми ж хочемо теж глянути, чи хороша. Ой, Хороша буде. хороша. Знаєте, зараз може таке і молоде, Даша, і не Даша, Даша, знайдеш. повернись в эту сторону, хочуть і там Главное, що побачити. натуральна. Ну, а ще в нас такое є повір'я. Дівчата, хто хоче замуж, давайте приміряємо і вам. Ми хочемо замуж. Хату не разнесите. Давайте, Лена, ми хочемо замуж. хочей, хочей. Розв'яжи хустку. Подождите, що вона до нас не повернулася. Доча, доча. Там у нас жених є красивий. А який у вас? Покажіть. А покажіть молодого, покажемо жениха. Тож ми вам молодуху не ховаємо. Повернись туди, повернись. Валя, що ти зробила? Ну, чуть сюда ще повернись один раз. Дашка красива і Ленка. І Ленка нам горіща. Покажите сюда. Хто ще желає? Ходіть. Чи давайте. Валю, давайте Валі. Куди ж дуріла? Дівчата, ходіть і вам приміряємо. Ходіть. Ходіте маленькі. Ходіть, ходіть. У нас еще тут молодые девчата есть. Давайте сюди, дівчат. О, красота. От які Валя, тебе руками. Немножко в сторону. Нога не можна. Давай. Это 90 лет баба одевала. Все, Анечка, ты проходи. Аня, ты иди. Даша, покажи. Даша, Даша. Ой, яка хорошенька. Повернися. Ой-ой-ой-ой-ой, яка хорошенька. А ви Там еще есть. Фу. А через много лет будет вспоминать, что уже тренировалась, да? Какие красивые девчата Беларуси. Да, самые красивые. Еще не снимай, не снимай. На следующий. Всі дівчата замуж хочуть, так.